Why are you flirting with him when you denied that the kiss meant something to you? Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again for episode number 6 of Never Let Me Go. We are getting through this show. Obviously, last episode was incredibly dramatic. His mum potentially died. We don't know for certain yet. I don't want any spoilers, so obviously I'm assuming that most of you know whether his mum dies or not, so please do not tell me. I hope that she's not dead. I don't know how he's going to get past it if she dies as well. He's already lost his dad, and you can see how much he loves his mum. Oh, I can't watch Nung go through that. I'm intrigued though to know how that's going to affect the dynamic between him and Palm, because obviously they've kissed now as well. Like literally everything happened last episode. His mum got shot, they've had to go on the run, and he kissed Palm, which I don't know whether that means that they've confessed that they like each other, or whether that was just like a, oh, I can help you out, buddy, sort of situation. Yeah, I don't know how that's going to play out. So, let's just get into the video. เราต้องปิดโทรศัพท์ให้หมดนะครับไม่ให้พวกมันตามหาสัญญาณเราเจอ At least Palm knows what he's doing. Like, he's clearly been coached on this. นี่ลุงนนท์เขาเตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วเหรอ พ่อบอกผมตั้งแต่แรกแล้วครับว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้พาคนหนึ่งมาที่นี่แล้วพ่อก็เตรียมทุกอย่างไว้หลังรถแล้วครับแต่ผมว่าตอนนี้เรารีบเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนดีกว่าครับ Nung is having to trust Palm so much right now. I think that it's been incredibly helpful that they've formed this tight bond, because I don't think that he could have trusted him this. Like, Nung doesn't trust anyone like he's trusting Palm right now. We saw last episode, he basically explained the fact that he has trust issues because he's been burnt a lot in the past, and he's literally just been betrayed by someone that he thought he could trust. So the fact that he's putting so much trust in Palm right now, it just says a lot about how Nung feels about Palm. แล้วนี่เราจะไปไหนกัน Are they going back to his fishing? His mum's alive? What? Okay. I didn't think that... What? Didn't Palm's... I'm like... Everything's running through my head right now. Didn't Palm's dad last episode be like, oh, we had nothing when your mum left us, abandoned us? But has Palm been living with his mum? Like, what? Oh my god, are we going to have a cute scene with them leaning each other, with him leaning his head on him on the bus ride? I hope so. แล้วที่เราจะไปหาแม่มึงอะมึงแน่ใจนะว่าเขาจะช่วยเรา มึงเป็นคนพูดเองนี่ว่าเขาจะ Yeah, that's what I was just saying. ใช่ครับแต่พ่อบอกว่าถ้าเราอยู่กับแม่แล้วเราจะปลอดภัยไม่มีใครรู้เพราะว่าพ่อผมก็ไม่เคยเล่าเรื่องแม่ให้ใครฟัง Oh, I see. หรือว่าถ้าคุณหนึ่งง่วงอ่ะคุณหนึ่งหลับก่อนก็ได้นะครับ He'll protect you. คุณหนึ่งพิงผมก็ได้นะครับ Yes, please. Oh. Oh. I don't get it. Like, is he angry at him? Or is this just... I mean, obviously his emotions are gonna be all over the place because he doesn't know if his mum's okay or not. But they've had moments. They had a moment just before his mum died. They were getting somewhere. Is he mad that he's taken him away when he wants to be with his mum? I think I mean, you would be. You would be. Yeah. Fair play. Fair play to you, Nung. He's worried about him. Oh, that's so cute. He is gonna lean on him.
I mean, Palm's all that he's got at the moment. He may have lost his whole family, and he doesn't really have any friends other than Palm. You know what's really sweet? And I know obviously that he is still kind of fulfilling his role as Nung's protector because that's kind of like his job. But it's really sweet that he lets Nung go in first and he always sits on the outside. Oh, he's seasick. Oh no, oh baby. The way that he takes care of him. Put your trust into us and we will help you through, 'cause we only... This is the thing, isn't it? Like, he doesn't just protect him. He genuinely cares about him. And he does everything that he can to take care of him. In, like, small ways. Like rubbing his back whilst he's being sick off the side of the boat. Like, it's in those things that you see that it's not just a job for him, that the reasons why he's taking care of him and the reasons why he's protecting him aren't just because he's been tasked with that. It's because he genuinely does care about him. I know that you are having trouble. He's always got an eye on him, checking that he's doing okay. I know his mum's just died, so like you kind of would do if you were in any way a good friend, but he was like that before as well. เจ๊แม่งมีคนมาหาไอ้ยะไอ้พวกเจ้าหนี้เหรอมึงบอก She's มัน very ไม่ young. ไม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายด้วยอ่ะหล่ออีกต่างหากหล่อด้วยเหรอแล้วเขามาจีบกูหรือเปล่าถ้าไม่มาจีบ Yeah, กูก็ไล่ definitely not. กูไม่ได้มาจีบหรอกเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลูกชายเจ๊ชื่อปาล์ม Yeah. คนไหนไอ้ปาล์มเนี่ย She doesn't even recognize ผมเอง him. ครับ มึงนี่ไม่เหมือนใครเลยเนาะทั้งกูแล้วก็พ่อมึงได้ขาวได้สูง Yeah, he's incredibly good looking. พ่อมึงโทรมาบอกกูแล้วล่ะว่ามึงจะมาอยู่กับกู I mentioned this last episode that they do a really good job at showing the contrast between Palm's life and Nung's life, and we've just had, well, at the end of last episode, we've just had a scene where Nung's mum was like, I love you unconditionally. No matter who you are, no matter who you love, I just want you to be happy. You're the most important thing in the world to me. And then now, the first part of the next episode, we're getting a scene with Palm and his mum, and she doesn't even recognise him. She's barely acknowledging the fact that he's her son. นี่มึงไม่ได้หนีอะไรมาใช่ไหมเนี่ย เปล่าครับ คือพวกผมสองคนแค่อยากจะมาพักผ่อนนะครับ Likely story. แล้วนั่นใครอ่ะ ส่วนนี้ก็ A friend? นี่ก็อีกหนึ่งครับ เป็นเพื่อนผมเอง เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน เดี๋ยวกูดูห้องพักให้ แล้วพวกมึงจะอยู่กันนานแค่ไหนก็อยู่ไป แต่ว่ากูไม่ได้ให้อยู่ฟรีๆนะ You gotta มึงจะต้อง work ทำ for งาน it. ห้องพัก ไม่ใช่จะมาอยู่อาบแดดนอนชิวๆดูดปุ้น ไม่ได้ เข้าใจไหม I don't think Nung's worked a day in his life. ไปเดี๋ยวกู Not พา that ไป he's ห้องพัก work shy. Huh? That was very harsh of me. นี่มึงขี่มอไซค์เป็นปะ เป็นครับ แล้วมึงอะ No, there is no way Nung knows how to ride a motorcycle. ขอ
นี่ขี่มอไซค์ไม่เป็นจ่ายค่ารถปาเลยนุ้ยเอางี้ถ้าจะไปไหนมึงก็ซ้อนท้ายปามไปก็แล้วกันนี่ถ้าทางมันจะลุยไปได้ทุกที่ Yes, อ่ะ he กูพามึง can. ดูห้องชั้นสอง ไปพวกมึงสองคนก็อยู่ห้องนี้ก็แล้วกันห้องอื่น Oh, this is kind of awkward. ครับ Them sharing a bed after they've just kissed and not really spoken about what that means. ผมมั่นใจว่าคุณธัญญาจะไม่เป็นอะไรครับ I hope so, ท่านอาจจะกำลังรักษา baby. ตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสักที่หนึ่งก็ได้ กูว่านะ ต้องเป็นฝีมือของอากิจแน่เลย Potentially, เขาคือ yeah. คนเดียวที่มีผลประโยชน์กับการตายของพ่อกับแม่กู Yeah. Although I don't think that he's the only one that would benefit from that. Like, Nung's family clearly have a lot of enemies. There's a lot of people that would potentially want to kill them. So, I don't think he's our only suspect. But I do agree with Nung on the fact that he is suspect number one. I just feel like that would be too easy. Like, it would be too neat if it is his uncle. There needs to be a twist, surely. เราอาจจะต้องอยู่ที่นี่กันสักพักหนึ่งอะถ้าคุณหนึ่งมีปัญหาอะไรคุณหนึ่งบอกผมได้ตลอดเลยนะครับ He's here for you, whatever you need. แล้วมึงจะบอกแม่มึงไหมว่าเราเป็นอะไรกัน แล้วเราเป็นอะไร About what relationship? แล้วมึงจะบอกแม่มึงไหม Oh, I was with Palm. Like, I didn't realize that we were dating. Okay. No, I don't think that he should tell his mum that. His mum doesn't need to know that information. It's not gonna help any situation. So, I don't think that he needs to tell her. ถ้างั้นน่ะผมขออนุญาตเรียกคุณหนึ่งว่าไอ้หนึ่งได้ไหมครับ Yes, that's what he's always wanted. กูเคยบอกเขาไง ว่าอยากเรียกอะไรก็เรียกเลย ไอ้หนึ่งมึงไปอาบน้ำก่อนไปเดี๋ยวกูอาบต่อ เอาใหญ่นะมึงอ่ะ แม่มึงก็ไม่อยู่ด้วย ผมแค่ซ้อมครับไม่ได้มีอะไร อ้ายปาล์มเดี๋ยวมึงไปยกเบียร์แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะ ส่วนมึงไปช่วยยกของหน้าร้านกับกูไป ไม่เป็นไรครับแม่ เดี๋ยวผมทำเองทั้งหมดนี่แหละ ไม่ได้ No, you can't continue protecting him. Like, if you want your mum to think that you're friends and that you're equals, you can't continue doing everything for Nung. Nung is also gonna have to work. I'm sure carrying some stuff from the front of the bar isn't going to kill him. Like, I'm sure he will be fine doing a little bit of work. ทำทั้งสองคนนี่แหละ It's fine, ได้ครับ babes. เดี๋ยวผมช่วยเอง เออ ไป เปียโนไฟฟ้าใครเหรอครับ ของที่ร้านกูนี่แหละนักดนตรีแม่งลาออกไปหมดละกูเลยเอาความ He can do that. แล้วก็เลยเปิดเพลงเลกเก้เอาใจลูกค้าแทน ผมว่าถ้าเปิดตรงนี้เป็นมุมดนตรี แล้วก็มาเล่นดนตรีสดเนี่ย น่าจะน่าสนใจนะครับ เพิ่งมาได้แป๊บเดียวมาสอนกูทำงานซะแล้วนะไงจะเปิดคอร์สบริหารรีสอร์ทให้กูเลยไหมล่ะน่า Isn't his family, like, don't they own resorts? Isn't that part of their business? Hello You have a room available yes We're looking for a room for two people Can you help so sorry He doesn't speak English. Hi How can I help Nung does. For two people, 3 nights. Yeah sure I'll check with the owner and I'll let you know Okay. So Oh, where are you guys from? Palm. I'm from France. I come from China. Oh I see It's ni hao I was gonna say, I'm sure he can probably speak Chinese and French as well. Like, Nung is good at languages. That's the point that he made in the car where he was like, knowing languages is gonna help you out. Oh
你的中文很厉害，要不然是你不会中文，我不知道和谁交流。他一点都不会，所以我们可以听得懂 Both of them are just like, I've got no idea what's happening. ถ้ามึงอยากรู้ มึงก็ตั้งใจเรียนสิ Fair. He did make that point to you before. เขาบอกด้วยว่าเขาอยากพูดภาษาจีนกับแฟน แต่แฟนก็พูดไม่ค่อยได้ เขาอยากด่าแฟนเป็นภาษาจีน Remind you of แล้วคุณ someone? ด่าเป็นภาษาจีนเป็นนะครับ เปิ่นตัน แปลว่าอะไรอะครับ ไอซื่อบื้อ Oh, they're so cute. They're just amazing together, aren't they? Obviously, there's a lot of imbalance in their relationship, but there's also a lot of things that, like, because they contrast so much, they work well as a team together, because they're so different. I love them so much. Oh, God. กูถามหน่อยดิ เวลามึงนอนไม่หลับอ่ะ มึงทำไงวะ Lies awake and ผม thinks ก็ of จะไป you. ว่ายน้ำจนเหนื่อยแล้วค่อยกลับมานอนนะครับ แล้วคุณหนึ่งล่ะ ฟังเพลงคลาสสิกอ่ะ ไว้เดี๋ยวผมจะหาโทรศัพท์มาให้คุณหนึ่งไว้ฟังเพลงนะครับ ไม่ต้อง He'll sort anything for กูทำให้ you. เองกูถามหน่อยดิ มึงมาคุยกับกูมามึงหันมาคุยกับกู I think Palm is potentially struggling with how intimate this is, and obviously we've seen that these kind of things don't affect Nung. Like he doesn't find, like, he doesn't seem to get that, like, nervous awkwardness when you're, like, in an intimate situation with someone that you potentially kind of have feelings for. He doesn't seem to outwardly feel that. Whereas Palm right now is just like, you can see how nervous he is. He's so tense. He did not want to turn around and look at Nung because they're lying in bed together. And there's a lot of unresolved feelings there, especially after they kissed. ทำไมมึงจูบกูวะ Yeah, Palm, why แล้ว did คุณ you หนึ่ง kiss มันเศร้า him? อะครับ That's not the real answer. เราอยากทำให้คุณหนึ่งรู้สึกดี That's not the real answer. คือมึงจูบกู เพราะมึงอยากให้กูลืมไอ้เบน No. เนี่ยนะ Well, yes and no. แค่นั้นเหรอ No. ครับ Why are you fucking lying to him? มึงแค่จูบเพราะหน้าที่ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไร Say something, Palm. คุณหนึ่งหมายความว่าไง Rectify this. คราวหลังถ้ามึงจะทำให้กูรู้สึกดีขึ้น มึงไม่ต้องลงทุนขนาดนี้ก็ได้ การจูบอะมันเป็นสิ่งที่พิเศษ สิ่งที่ It มีความ meant สุข something to Nung. And the fact that you're now saying that it was just part of your job, you were just doing it to make him happy. Of course that's going to hurt Nung. He needs to get over it, basically. We're still in the stage where he doesn't feel worthy of his feelings for Nung. But at the end of the day, that should be Nung's decision and not Palm's. มึงจะไม่พากูแหกโค้งใช่ไหมเนี่ย You're always safe with him. นั่งเหมือนน้ำมันอันตรายนะครับคุณหนึ่ง ถ้าผมเบรกมาคุณหนึ่งมีสิทธิ์หงายหลังได้เลยนะครับ มึงก็เบรกเบาๆดิ You need to hold on ว่า to คุณหนึ่ง him. ผมวันนี้ดีกว่าครับ น้ำหนักจะได้สมดุล Oh, so the weight will be balanced. ถ้าคุณหนึ่งกลัวตกอ่ะ ก็กอดผมแน่นๆนะครับ ไม่ He's still mad at you about what you said about the kiss.
such a fragile thing, I know. And with the winter comes the You little shit. but I'll meet it all. The thing is, though, I think that Nung, some part of Nung at least, knows that Palm's full of shit and that the kiss meant something to him. Palm has showed time and time again that he has feelings for Nung. And I think at least a part of Nung knows that, and he's frustrated that Palm won't admit it. I'm lying, and I'm lying. That's so When I cute. say I'm not. ถ้ามึงกินได้กูกินได้ I don't think that that's true, but go for it. พี่สามอร่อย Oh, it is true. แล้วกินเยอะๆจะร่อยแรงกินเยอะ กินผักได้ไหม มันจะช่วยเผ็ดน้อยลงนะเว้ย ไม่ต้องพูดเลย นี่กิน I do think that, like, whilst it's lovely that Palm protects him so much, he's a little bit overprotective, and I do think he needs to loosen up a bit and acknowledge the fact that Nung isn't breakable. Like, Nung can, to some extent, protect himself. He does underestimate Nung sometimes. แต่มึงดูเผ็ดนะ ตรงไหน หน้าแดงหมดแล้วครับเนี่ย ไม่เผ็ด Why are you flirting with him when you denied that the kiss meant something to you? ไม่ได้แดง มันไม่ได้เผ็ดแหมมึงมีคำเดียวเอง ปากก็แดงด้วยนะ มันไม่เผ็ด อะไรอ่ะ คุณหนึ่งปากแดงเจอเลยนะครับเนี่ย Are you trying to kiss them โอ้ย again? คั่วกิ้งนั่นอ่ะ ผมบอกคุณหนึ่งแล้วใช่ไหมครับว่ามันเผ็ดจริง ทำไมมึงถึงเรียกไอ้หนึ่งเดียวว่าคุณหนึ่ง ไม่เรียกไอ้เหมือนตอนอยู่ต่อหน้ากูวะแล้วเวลาที่มึงอยู่ด้วยกันก็ดูใกล้ชิดกันมากกว่าปกติ Yes. นี่มึงมีอะไรปกปิดกูอยู่ปะเนี่ย มึงเป็นแฟนกันใช่ไหมเนี่ย No. ๆ ไม่ใช่แม่ไม่ได้เป็นแฟน Not กัน yet. ผมยังไม่มีแฟนเลยเนี่ย Just tell her that you have feelings for him. That's not a lie. เฮ้ย นี่พ่อมึงใช้ให้มึงไปเป็น Oh. You've actually told her the truth. ได้ยังไงวะ แค่จะทดแทนบุญคุณ ถึงขนาดเอาชีวิตลูกชายคนเดียว Yes, I agree. And she doesn't even really care about you. ไปจ้างคนมาเป็นคนคุ้มกันดีๆวะ แทนที่มึงจะได้ใช้ชีวิตวัยรุ่นธรรมดา I agree. นี่อะไร ให้มาเสียส I ละ agree. ใช้ชีวิตทำตัวเป็นฮีโร่ Yep. มันไม่คุ้ม It's out of order. ไม่หรอกแม่ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคุณหนึ่งเขาก็เป็นคนดีด้วย True. มึงกับพ่อนี่มันเหมือนกันเลยนะ หัดคิดถึงตัวเองก่อนบ้าง True. ฝั่งนั้นน่ะเขาไม่ได้คิดถึงมึงอะไรมาก I don't think. Well, no, I think that Nung does genuinely care about him, and I think that Nung would be devastated if Palm did put himself in the crossfire and got seriously hurt because of him. But I 100% agree with his mum. His mum is saying the same thing that Maggie told him last episode, where she was like, "You need to value your own life. Your life doesn't mean any less than Nung's just because Nung is part of this, rich family that you're employed by. Your life is still just as valuable." And Palm doesn't see it that way. Or at least if he does, he doesn't act like he does. ถึงตายไปอ่ะเขาก็หาคนอื่นมาแทนได้ อย่าสำคัญตัวเองให้มันมาก He
He didn't need to hear that though. Like, that isn't helping his situation with him feeling very conflicted about his feelings for Nung. Like, his mum being like, they don't care about you, is exactly what is stopping him, I think, from finally telling Nung, or like making a move on Nung, like a real move, rather than that kiss that he's now pretending was essentially just like a pity kiss. นี่มึงจะพากูไปไหนเนี่ยพากูไปฆ่า คุณหนึ่งไม่ต้องกลัวนะครับ ผมมีเซอร์ไพรส์เตรียมไว้ให้ ถ้าอยากเห็นของดีอ่ะ ก็ต้องรู้จักรอ You're always safe with him, you know that. Oh, look how happy Palm is. นี่เหรอสะพายมึง อันเนี้ยแค่ที่แรกนะครับ ไม่เห็นมีอะไรเลย ก็แค่จุดชมวิวธรรมดา He's incredibly hard to impress. ผมไม่มีเงิน แค่มีผมอยู่ตรงเนี้ย ผมว่าก็พิเศษที่สุดแล้วนะครับ คนหนึ่งเดียว เกียรติตระกูลเมธีผู้ยิ่งใหญ่ Yes, you are hard to please. จบยัง มึงแซวกูนะเดี๋ยวกูผลักมึงลงหน้าผาเลย โอเคครับ I don't think he actually is hard to please, though. I think he plays that he's hard to please. I don't think he wants anything special. I think that he does just want something normal. Oh. แม่งชีวิตกูเศร้ากว่าสาวขอข้าว ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ชีวิตคุณหนึ่งยังมีค่ากับใครหลายๆคนนะครับ Including ไม่ว่าจะเป็น Palm. คุณธัญญา แล้วก็ And... Oh, you fucking idiot. He's gonna choke. Yeah, you fucking idiot. Oh, Palm. Literally, Nung keeps setting it up for you. The amount of times that Nung has set it up for you to be like, I like you. Nung knows. Nung definitely knows. Because he keeps trying to broach the subject with him, and every single time, Palm swerves it. Well, it's not even like he swerves it. He chokes every single time. He's like this close. You can see him almost saying it, and then it's like, he just doesn't have the confidence to, because he just doesn't think that he has the right to hope for that. ว่าคนอื่นอีกมากมายเลยครับ คุณหนึ่งจะยังสามารถสร้าง You're an ความเปลี่ยนแปลง idiot. ในชีวิตพวกเขาได้นะครับ มึงรู้ได้ไง มึงเป็นหมอดูเหรอ ไม่ต้องเป็นหมอดูก็ดูออกครับ ผมมั่นใจว่าสักวันหนึ่งคุณหนึ่งต้องเป็นคนยิ่งใหญ่ในอนาคตแน่ๆ คุณหนึ่งครับ They're holding hands. Oh. สวยอ่ะ เงียบด้วยไหนมึงบอกว่ามึงไม่ใช่คนที่นี่ไง พอดีผมไปถามพี่แต้มมาครับ เขาแนะนำมาว่าที่เนี่ยสวยมาก Good for แล้ว a ก็บรร date. ยากาศดีด้วย โดยเฉพาะช่วงเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะตก แฟนเขาเคยพามาครับ What are these fucking mixed messages, Palm? You can't be like, this is a place where people take their significant others. This is a place where people go on dates. When you're everything, this is the thing, like, he keeps flirting with him, but then every time Nung tries to broach the subject of like, is there something between us? Palm won't go there. You've got to pick a camp. If you're going to continue flirting with him and taking him on dates and being soft and sweet and, you know, treating him like you have feelings for him, then you kind of need to say something, because you are just
almost leading him on at this point. กูไม่ใช่แฟนมึงนี่ He wants you to be. ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันก็ได้นี่ครับ ผมแค่อยากทำให้คุณหนึ่งสบายใจอะ They're so freaking cute. Oh นี่มึงพกปืนทุกที่ shit. เลยเหรอ มันชิน Yes. ไปแล้วอะครับ He needs to Yeah, what did I protect say? you. จะได้ไว้ใช้ป้องกันตัวทัน I think he thinks that's worth it to be with you. อะไรก็หน้าที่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 หายใจเข้าก็หน้าที่หายใจออกก็หน้าที่ Yes. So true. Call him out on it, Nung. Yes. He just gives his whole entire life to his duty. He needs to, he needs to give a portion of his life to actually living for himself. ไม่เป็นไรหรอกครับ น้ำไม่ได้ลึกขนาดนั้นอีกอย่าง And I'm sure he could save you. ผม Yeah. คอยดูแลคนอื่นเอง He'll always save ไม่ you. ปล่อยให้คนอื่นคลาดสายตาหรอกครับ You never let him out of your sight. He is absolutely ripped. They both are, I think. Yeah. Oh, wow. I don't know who looks better. I can't stand to see you smile. Your voice is like an arrow that pierced me through the heart. And They your needed touch is like this. fire. ถ้ากูซื้อนะ กูจะเก็บไว้แล้วก็ดูแลรักษาอย่างดีเลย แล้วใครจะมาที่นี่ได้บ้างล่ะครับ You? ก็ต้องเป็นคนที่กูอยากอยู่ในที่สวยๆด้วยอะกูอยากให้ที่นี่นะเป็นเหมือนสะพานนกกระเรียน ที่พาสาวทอผ้ากับหนุ่มเลี้ยงวัว Don't, because I will. No, don't. I will start crying. We've got to get through at least one episode without me crying, but don't. You can't, right? If they call back to this in a later episode and they come and meet back up on this beach, I don't think I'm going to be able to take it. I don't think I can handle it. This is as much of a freaking love confession as, like, I've ever seen. คนหนึ่งก็เป็นคนโรแมนติกเหมือนกันนะครับ Yeah, he is. มันยังมีอีกหลายด้านที่มึงไม่เคยเห็น นั้นด้านที่คุณหนึ่งอยากให้ผมเห็นน่ะ ก็คือด้านดีๆใช่ไหมครับ No. เพราะนั่นคือด้านเดียวที่ผมเห็น กูว่ามึงอย่าคาดหวังในตัวกูเยอะ I agree. เดี๋ยวมึงจะเสียใจ That's not why I agree, but what an I'm gonna start crying again. I'm already like this close. What an incredibly lovely and romantic thing to say to someone, though. You only show me your good side because that's all I see. Oh, Palm. He's so good at flirting. But I agree with Nung, but not for the reasons that he's saying. I agree that Palm should stop having such high expectations and stop putting Nung on a pedestal, because that's what's preventing him, I think, from making a move. But I don't think that there's any way that he would ever be disappointed by what he sees in Nung. I think Nung doesn't truly appreciate how wonderful he is. And I think Palm's seen the sides of him that Nung would class as his bad sides. And Palm loves him anyway. ขอบใจมากนะ
กูรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย ไม่เป็นไรเลยครับ แค่ผมเห็นคนหนึ่งสบายใจอ่ะ ผมก็ถือว่าผมได้ทำหน้าที่ผมสำเร็จแล้วครับ You fucking idiot. You were having a lovely moment and then you brought it back to your job. I've not been disappointed yet. Obviously, at the end of last episode, I was like, the episodes aren't getting better. It's just incredibly consistent. Every single episode is fantastic. This one did not disappoint. And potentially, I think I might have been wrong about that. I think this episode was better. Or maybe it's just because we had like the cutest scenes ever. Palm is so good at flirting, but like, it's just really sincere. Like, I think I love the last scene on the beach. They care about each other a lot. Palm, my god, that boy is so in love with Nung. I started off this series, episode 1, I fell head over heels in love with Nung. I'm still there. I'm still in love with Nung. And I don't see how anyone, like, he gets treated so badly. And I'm like, why? He's the most incredible person. I am like head over heels for him. But Palm has been a bit of a slow burn where now I'm like, Palm, like he's kind of come out of nowhere. And I'm like, oh my god, maybe I'm in love with Palm too. He's so beautiful, like in a way that's like he kind of grows on you, and then suddenly you're like, holy shit, actually, Palm. And the things that he says, he's so earnest, where he's like, I've always got my eyes on you, I will keep you safe. You only show me your good sides because that's all I see. Oh. I really do think that this show is ruining my life, though. I'm so obsessed with it. And I don't know, like, obviously it's fantastic, and clearly I'm enjoying the show, and I do think that it's been an incredibly consistent series, which I don't think that you get enough of. A lot of the time it is like shows are either really good at the start and then they kind of like trail off, or it takes a while to get into it. This has been incredibly consistent. Every single episode has been fantastic. But I don't know why I love it so much. Like, I can't stop thinking about this show. Everything in my life doesn't compare to Never Let Me Go. The only thing I want to watch is Never Let Me Go. But I hope that you guys are enjoying my reactions. I hope that is coming through in my reactions. I hope that you can see how much I love and adore this show, because I really do. And I hope that you can share that with me. But thank you so much for watching. I really appreciate it. And I will see you next time.